Daldrop adalah pemanas air listrik terbaik dari Holland. Berdiri sejak tahun 1880, Daldrop sampai saat ini masih memimpin pasar pemanas air di Eropa Barat. Kini produknya semakin terkenal di Timur Tengah dan Asia Tenggara. Konsumen Indonesia pun sekarang juga bisa menikmati produk pemanas air Daldrop. Konsumen Indonesia dapat memiliki produk berkualitas dari Daldrop dengan layanan servis purna jual yang prima. Daldrop adalah suatu jaminan produk yang berkualitas. Dengan selalu mengedepankan kualitas, Daldrop sudah diakui keberadaannya di dunia dengan mendapatkan sertifikat ISO 9001, KEMA, satu-satunya produk water heater di Indonesia yang menggunakan fitur tangki pemanas full copper. Keseluruhan tabung Daldrop dibuat dari proses mold casting, menggunakan tembaga murni menjadikannya anti korosi dan tahan lama. Tangki tembaga ini diproduksi menggunakan sistem las TIG yang canggih, hanya dengan satu sambungan sehingga resiko tabung bocor sangat rendah. Fitur unik lain dari Daldrop adalah elemen kering, di mana elemen pemanas dibungkus dengan tabung tembaga dan selalu dalam keadaan kering, sehingga elemen pemanas tidak bersentuhan langsung dengan air dalam tabung pemanas. Ini menghindarkan resiko konslet listrik. Elemen pemanas juga terbuat dari seramik. Elemen seramik memiliki daya tahan panas tinggi, sehingga water heater Daldrop mampu memberikan suhu air lebih panas dari merek lainnya. Water heater Daldrop memiliki fitur pengaman yang kerjanya saling berhubungan. Thermal safety cutout akan bekerja bila terjadi panas yang berlebihan dalam tabung karena termostat rusak dan tabung kosong karena valve bocor. Safety thermostat berfungsi untuk mengatur suhu atau mengendalikan suhu. Bila terjadi overpressure dalam tabung pemanas, return valve akan mengeluarkan air dalam tabung secara otomatis, menghindarkan kondisi overpressure yang bisa mengakibatkan kebocoran pada tabung. Produk pemanas air Daldrop memiliki insulasi polyurethane, bebas CFC lebih tebal dari produk merek lainnya, sehingga kestabilan suhu air panas terjaga dan meminimalkan penurunan panas yang ada di dalam tabung, sehingga hemat listrik dan biaya operasionalnya rendah. Selain itu, menjadikan produk Daldrop aman, khususnya apabila tabung tersentuh oleh tangan, tidak akan terasa panas. Casing luar tabung juga terbuat dari baja dilapisi cat anti karat. Meski terkena hujan dan panas matahari, tetap tangguh melindungi komponen bagian dalam, menjaga performance produk dalam jangka waktu lama. Daldrop memiliki sistem turbo duo elemen. Pada saat kebutuhan air panas lebih besar dari biasanya, double elemen dapat dinyalakan sehingga waktu pemanasan yang dibutuhkan lebih singkat. Suplai air panas akan terjaga secara konsisten, sangat sesuai untuk heavy use. Double elemen dapat dinyalakan dengan memutar knob yang terletak di luar tabung. Dalam 2 jam, double elemen akan otomatis berhenti bekerja. Daldrop adalah pemanas air listrik terbaik dari Holland. Berdiri sejak tahun 1880, Daldrop sampai saat ini masih memimpin pasar pemanas air di Eropa Barat. Kini produknya semakin terkenal di Timur Tengah dan Asia Tenggara. Konsumen Indonesia pun sekarang juga bisa menikmati produk pemanas air Daldrop. Konsumen Indonesia dapat memiliki produk berkualitas dari Daldrop dengan layanan servis purna jual yang prima. Daldrop adalah suatu jaminan produk yang berkualitas. Dengan selalu mengedepankan kualitas, Daldrop sudah diakui keberadaannya di dunia dengan mendapatkan sertifikat ISO 9001, KEMA,
satu-satunya produk water heater di Indonesia yang menggunakan fitur tangki pemanas full copper. Keseluruhan tabung Daldrop dibuat dari proses mold casting. Menggunakan tembaga murni menjadikannya anti korosi dan tahan lama. Tangki tembaga ini diproduksi menggunakan sistem las TIG yang canggih, hanya dengan satu sambungan sehingga resiko tabung bocor sangat rendah. Fitur unik lain dari Daldrop adalah elemen kering, di mana elemen pemanas dibungkus dengan tabung tembaga dan selalu dalam keadaan kering, sehingga elemen pemanas tidak bersentuhan langsung dengan air dalam tabung pemanas. Ini menghindarkan resiko konslet listrik. Elemen pemanas juga terbuat dari seramik. Elemen seramik memiliki daya tahan panas tinggi, sehingga water heater Daldrop mampu memberikan suhu air lebih panas dari merek lainnya. Water heater Daldrop memiliki fitur pengaman yang kerjanya saling berhubungan. Thermal safety cutout akan bekerja bila terjadi panas yang berlebihan dalam tabung karena termostat rusak dan tabung kosong karena valve bocor. Safety thermostat berfungsi untuk mengatur suhu atau mengendalikan suhu. Bila terjadi overpressure dalam tabung pemanas, return valve akan mengeluarkan air dalam tabung secara otomatis, menghindarkan kondisi overpressure yang bisa mengakibatkan kebocoran pada tabung. Produk pemanas air Daldrop memiliki insulasi polyurethane, bebas CFC lebih tebal dari produk merek lainnya, sehingga kestabilan suhu air panas terjaga dan meminimalkan penurunan panas yang ada di dalam tabung, sehingga hemat listrik dan biaya operasionalnya rendah. Selain itu, menjadikan produk Daldrop aman, khususnya apabila tabung tersentuh oleh tangan, tidak akan terasa panas. Casing luar tabung juga terbuat dari baja dilapisi cat anti karat. Meski terkena hujan dan panas matahari, tetap tangguh melindungi komponen bagian dalam, menjaga performance produk dalam jangka waktu lama. Daldrop memiliki sistem turbo duo elemen. Pada saat kebutuhan air panas lebih besar dari biasanya, double elemen dapat dinyalakan sehingga waktu pemanasan yang dibutuhkan lebih singkat. Suplai air panas akan terjaga secara konsisten, sangat sesuai untuk heavy use. Double elemen dapat dinyalakan dengan memutar knob yang terletak di luar tabung. Dalam 2 jam, double elemen akan otomatis berhenti bekerja.